Ullumikkut sapaat. Juunip 28. Gulerodsaalerpugut. Tamatumuuna mikrofoni iluamik ilinniarluni. Kingullermik kaasarfimmi eqqaani ikkukkakku. Kavaajami nipaa nipiliortorinitsinni massakkut iluamilli. Isiginnaarluarisi. Taqqama alianaassuaq. Arfinillit kiappugut. Anaanaga ilaaniaraluarami kisianni toqqusaarlukkami ilaanngitsuulerpoq. Tamatumuuna aaqqasersorluta pisuttualerpugut. Kingullermik assaalerlutalu, kiarusuppallaannginnakku. Assersuut alianaappoq. Silangi. Illoqarfipput seqinnarissuaq. Takuleriasaaripput kiatungerput. Taanna minillugu. Saajunnaarluni nuiapput. Alianaak. Aallartarfitsinni puukkatta. Tassa Jyske eqqaaninngaanniit aallarpugut. Ii. Au. Maanngaanniit aallarluta iluarisarput. Tikissusaa iluaqqinnaavisakka. 5 kilometer missaa pisuttuartariaratta. Yes. Kingullermituut aqqut. Taannaqqinnaaq pikunga ingerlavigilaariarlutigu. Stinap sanalukkaminik pisiniarfeeraata sannarittoq. Weekendiortoqarsimavoq. Ja, aamma ajornaqigami. Uagut inuit festernerani ippassaq festeratta aamma Mario Party Nintendo Switchimi. Kiisamilu ajorsarujussuallarlugu uagut. Silangi. Ippeqisoqarniarunarpoq. Aqqutissarput ippernit. Aasanngooq tassa alianaaqutinnguit. Aapajussuinuku. Unaana naliortukkami kamaasaqartoq takuleriasaaratsigu. Hej, umaaq. Suit. Tamakku, aana qiviarpoq. Tamakkutuut qimminut oqaloqatiginnittartutut pissusilersorfigigaluarakku naamik iluatsinnginnakku. Alaritsigu qiviarpoq. Ullumikkut arfinilliinnarnik kiattoq. Anoreqanngitsortaa kiakassaaq. Oqornikuugattoq. Suu. Oqorsarat, oqorsarat. Kalaallit oqassagaluarput maani massakkut manna 40-nik kiattoq. Ja. Maanngaanniit nuisarput. Kingit illersuat tunuani. Tusiarsuuq. Nangivaat. Massakkut aqqutissarput aajuna. Gulerødde. Ølværkip tungaanut. Una allaqqavoq 2,7 kilometer maanngaanniit takanunga. Asanna Sermermiut tungaanut. Anaaqqut taava maannaassuugut. Kisianni aallartarfitta tungaani 5 kilometer missaqqinnaavisaaniikkami. Ølværkip eqqaani aamma qummut pisorujoortariaratta illumiut aqqutigalugit. Oj. Pingasaarivoq. Seqineq tarrisippaa. Aamma pikaniilertarpugut. Sukisaarsaarfigilaarlugu. Biiliinnartuugatta massakkut terilisarnerput iluatsiinnarlugu pisuttuartaleratta aamma inuuniliutiinnarparput. Trænertorujuugatta. Trænimullu foorluta pisuttualaarluta. Iluaaq. Iluaaq. Una aqquterput arraa. TikTokikkut ikkunnikuuara. YouTubekkut shorts massakkut. Sainnorutinniarsarilaarlugu. Massakkut iliveqarfik toqaq una saneqqupparput. Soorunami suli takussaallattaasarput tamaani ilerfiartut. Kisianni takornarissat aamma ussatigilaavissorpasittarpaat. Ullumikkut nuissanut alutorsalaavipput. Nuiagut allaaneruleriartornermut aamma sakkorsuit. Kangiatungit aasilloqi. Kujataatungitsinniittunuku. Tassa Amerikamiunnguleratami. Amerikap salla. Aqqutaa. Trumpip pitaariniaramitigut nuissat piareersarput. Isik. Tassa uanga nuannarisariga aqqutinut nalinginnaat taanna misilittaalaarlugu. Hello. Maanna aqqutikkuunngisaannaasattunga saneqqutilaartuaannarlugu. Massakkut una sunamininnguaq. Kunaanami pisittunga. Alianaak. Aqqutaa, qanoq ippa? Taama. Aatsaat aallartilaarluta. Ilarput kivittaarilissaaq taamannarujuk. Pisumineraangatta. Huh. Naamigaasi 100 taamanna kiilukkut. Wow. Suliarsuit. Nuigalerput. Uu. Aa, taakkua ruuteratta takuagut. Gulerodimik ingerlarujoorluni isikkivia. Nuna sunnialaannguaq. Nuiffipput. Ee. Kusanarpaat. Tassa inuit. Suliarsuarnik. Ui. Qivi. Soorlulimi taama angitiginngitsut. Suliarsuit. Puiseqassaqqooqisoraasit. Ei. Suk. Massakkut una feriarnissatsinnut erinigisatsinnik eqqartuilaarniartugut. Naluara qanoq sivisutigissanersoq. Alianaak. Jee. Tassa. Hello. Merci. Torrak. Så. Massakkut una pausilaarlugu issiaata feriarnissatsinnut erinigisilikkersaalaarniartugut. Hanniunatta kiattunut angalaniartoq. Uanga eriniginerpaasama ilaat tikikkutta timmisartumiit niunissarput, Hannimut taanna qanoq misigissuseq misiginassanersoq takunissaa. Illimmi naatsorsuutigaavit tassunga? Naatsorsuutigiga tassunga. Aa. Oos pissanganaq. Uanga immaqa erinisunnanga pissanganeruvoq. Aa. Uanga takorluukkanik ulikkaartunga Hanni pissangariilippoq. Kiagunarnermut taavalu uanga kiattumi soorlu manna kissakkaanga kiagunanngitsigisoq pullaaqilertoortarama. Taannartaa pissanganaq. Aa, kiakkorittuinnaallutalu. Kisianni una kiattuniilluni atisat ukua maaniissussuagut atortariaqarnagit naluutaanna imaluunniit saattuaqqanik atisalerluni aamma allaanerusartoq aamma taanna pissanganaq. Assut, qilanaarnaq. Kisianni uanga ilaa qilanaarisaqaama. Aa. Inakini misileraanissaa. Ilaa. Assut nerisissarpassuillu. Massakkut immitsinnut aqungaratta immaqa. Ei. Aa. Immaqa. Trinilu pillugu nerisanguaqarujooratsigit. Ilaanaratsigit sukujuttorneqarsaannginnaq. Naatsiipput apunertulaartaraluaratta ilaatigut tamakkuluunniit takuuk popcornitulaartorpugut. Weekendimi. Rekordiliigunarpugut uanga qaammatip ataatsip ingerlanerani Inakiit qasseriarpagut. Tallimat. Avittarlutigit. Ataaserlu avittarlutigu taava tallimariarpai. Koffeininut pause. Uangami ullaaq kaffisortuaannarpunga. Taanna ilinni Gryffindorneruvoq. Ilaanni pilertoruttoraangatta ullormut tamatta immikkut marluk affarlu imersinnaasaratsigit ila. Maani ferialerutta qaammat imikkagut tamatta immikkut ulloq ataatsimut matussuagut. Taava aamma Imarmiut seafood boil tamakkua. Misilinnissaa. Sushi restaurantit. Steakersuit. Suna tamarmi hotelissavut ullaakkorsiutigissaartuinnarsiorpasikkamik. Buffetarsuit taakku aamma erinini. Massakkut naammagittugut nungujassaalertullu seqineq nuikassaqaaq nillerluni. Seqineqarani uernarnarnermut aamma. Kisianni sialualaarluni taanna silaannarivimmi iluartaraluarpoq. Taavalu saniatigut umiatsiaat aqqarniulerluni. Taanna utaqqikitakkaluarparput. Piliniaalunniarluta kiisami siunertarigaluaratsigit siorna marluulernerput ila aallartillualertorlu umiatsiaq qaqinnikuugami. Tamatumuuna uagutsinnut sungiunnikuunerulluta pilingajaavoq. Kalaaliminerpassuarnik pilingajaavoq. Immaqami angularuutta tikikkutta. Ila, inortuinnanngilaq. Suu. Juullip tungaanullu aamma sukataaqqik. Juullimi aamma bilitsereernikuugatta angalanissatsinni Ilulissani Danmarkimi toqqaannartoq. Ukiortaamilu uterluta. Erinna. Naa, ai, ippernakasi. Ai, immaqa aamma qilanaarinerpaasakka ipperneqannginnissaa. Suu. Kiggerluttarluni ippernarsagaq. Ippernaq kiggiinnguaq tilluuseqartarama. Qanoruna attortarlugu paasisaakulaarna ittuisimalluni. Ai, ai. Taavalu feriami uanga nutaarsiassara pissangagisara ila baajatortoriullungalu imigassartortoriunnikuugama massakkut qaammatit qulaalualerakkit tamakkutornanga. Feria imigassartorfiginunga atornissaa erinninarpaat pissanganaq. Oori allanut atorlugit, all inclusive-ernianngilagulluunniit hotelini. Imigassartarsuit tamakku assigiinngitsut pillugit all inclusive-ertaratta. Massakkut pingaartitat allarujuusut trænernissarput aamma eqqarsaatigisorujuuarput. Rutinerput allanngornianngilarput trænimi. Immaqalu trænertarfinni misiliilaarluta. Trænertarfinnilu allat atortut misilaarnissaat. Aha. Immaqalu aamma silami trænilaaq. Ei. Aamma ippernak kaportippunga. Qami ingerlassaq. Imaallaat mikrofon misilittalaarlugu misiliilaarpunga. Hej. Qujanaq isiginnaaravit, filmiliarput nangaqqilerparput. Ippernani una taaritereerluta ingerlaqqippugut. Manna anorsaalaannguarluni. Asanna aqqutissarpugut. Inoqaaluppoq. Silaginnermi inuit naapillattaaginnavippugut. Taava illuatigut samuani uterumaarpugut. Manna inoqangaatsiarpoq. Aqqutaa nalugaanni inoqartaaruttormat tammarfiunngillat. Ai. Uangaasinun. Hengila. Immaqaana nunaqarfimmi peroriartornikooriarama uanga tamaani sukkulumaanaartaarnikkarujuullunga. Qaqqamut kapajuttarnikuunermullu. Nuannarivippasittaringa suli taamatut ingerlassallugu. Taavalu uninngaffeqanngiusattuugama imminut oqingipajuttorujuullugu. Checkpoint. Killiffipput. Qiiku. Naak. Ajuk. Suliarsuit tungaanni. Naa. Uraaq. Qummurai. Kimpaalikkut nalunarnermut. Malugaarput kingullikkunni pisuttuartarnitsinni suli qasunannginnerulluni oqinnerulersimasoq. Ingasappaat. Aana eqqanni tammittuinnaavoq. Ippernannguit qinngarnalaaraluarlutik. Kisianni anorsaalaarnera iluaqutaavoq. Meeraangallarama imaaliortarnikooruttorama kingullermik pilerittakkama imatut alakkaaniarlugu. Nikikkusukkuit nikiinnassuutit. Qanoq nalunnguaannarlunilu. Ee. Meeraalluta aamma tatsini nalunnguaqisugukkusissani. Suli sikutalissuit ilaanni nalulluta aallartiinnartarluta. Taanna nalunnissaq. Nalunnguarusuppaat. Ui. Malla. Isikkivigissuaq aqqutaa. Maanna killippugut. Biilitta tungaanut ingerlaarnissatsinnut maani affaata missaanut. Qassit minutserparput? 45 minut. Aqqutaaliaasiit nuanneq aamma uninngallattaalaarlutalu periaratta. Nillerpiarani nillilaaraluarluni silaannarinnera iluaq. Inuummarissapillunnaq. Qummukajaarnertaani kiaguppugut. Aamma anorikilligami manna. Taamaakkaluartoq. Ingerlassarpugut. Asu. Naa. Ilulissat nuigatsigu. Kiappoq. Aninerami. Sikut. Kisianni attuumasorsuunngillat. Miitsiarluni ajorpallaarunaratik. Eqimavissoraangami naamik. Ajortarami. Uumamaasi aana saneqquppaanga. Sukkanermut. Aqqutaani kingullermi Pikaniippugut. Taanna. Pilersuuvoq. Nuann' inuummarinnaq. Pilluarit. Hej. Pisittaaginnaq. Tassa qorsooqqissipalluttut aamma ila. Suna. Aqqullulaarpoq. Massakkumut aallarfitsinniit 2,75 kilometeri. 3 kilometerinngaalivipparput. Kinaani umiatsiaaqarpaluppoq. Asanni. Sisamakku. Unaana ilanngunniarlugu puigortari. Gulerotimiippoq tamaani. Isikkiviliusarani. Aqqutaa nuann'. Assut. Iluaq. Perlilernarsiinnarami. Aqajaruinnaangatta. Ee. Puutiliu. Massakkut ingiffissarput. Savakkit. Uangalu. Isikkivilinngilagut. Nuann'. Takuuk, iluaq. Nillu. Aha. Isikkivigit. Tassa maanna pisuttuarnerput tamaanga naajartuaalerparput. Ullup ilatsiarsua tamaani atoreerlutigu. Ilvarkimut eqqaani tassa unikkutta unitsinniaripput. Oh, unissimanerluni. Ata. Tassa. Pisuttuarnerput tamaanga naangaluttualerparput. Inuuneq ullumikkut pinngortitami maanna atorlualaareerlutigu. Inuuneq pilluarnaqaaq, nuanneqaaq, qujanaqaaq. Immaqa aamma mikrofoniara kimpaalerlu ilikkaaluttuinnarlutigit. Peroriarpoq. Ila. Taanna feriami atorluarnissai. Ii. Qarlorpaluttoq pilorujussuaq. Aajuna. Ammalortuaq. Inaqaa. Nå. Apuutileqisugut. Qujanarujungaassi isiginnaarassi. Imaallaat atortutaavik ilinniarigut malinnaaffigerujoortarparsi. Taannaqa angalanitsinni aamma sanillattarnissaq. Oh. Ila. Neriuppunga ulloq nuannersumik atorumaarissi. Inuunersilu nuannarisassinnik immersorlugu. Tulliani takuss. Tulliani takussaagut. Torlilernermut neriartoqqaalerpugut. Bye bye.